Quand on s'est rencontrés, tu avais un béret de parachutiste et tu accostais tout le monde avec ta petite voix. Mes parents m'ont fichu à la porte, je ne sais pas où dormir. Et moi, quel idiot. Je n'ai couché dans mon lit, je dormirai dans un fauteuil. Je t'en fous, dégueulasse. Vous ne voudriez pas étendre le manteau sur mes pieds? Et moi, quel idiot. Tu ne demandais pas mieux, hein? Que je te caresse pendant que tu faisais semblant de roupiller, hein? Non. Le matin, tu faisais la Sainte-Nitouche en écoutant du jazz, hein? Tu te regardais à poil dans la glace, hein? Tu me demandais qu'est-ce que tu vas penser de moi? Nom de Dieu, ce que je pense de toi? Mais regarde-toi dans une glace. Non mais, sans blague, Charlotte, quand je disais que tu avais de jolis seins, c'était pour te faire plaisir. Oh. Si on n'a même plus le droit de rigoler, alors... Fantastique. Je sais que tu n'es pas la première à qui je prédis le pire. Et Dieu sait si je suis toujours tombé juste. Regarde ta copine, Véronique. Une paire de claques des filles comme ça, oui. Toutes les mêmes. Vous vous imaginez sans arrêt qu'on vous aime pour votre esprit. L'esprit de vos fesses, oui. Pour te plaire, faut te mépriser. Par exemple, le dancing, hein? La première fois qu'on s'est vu. Du rythme, des sambas, des mambos. Mais les pauvres types qui vont là-dedans avec une cravate. Multicolore. Qu'est-ce qu'ils viennent chercher? Du rythme, des sambas, des mambos, mon cul. Mais si, ils viennent se frotter. Dans le fond, je me demande pourquoi je perds mon temps. Tant mieux si tu te barres. C'est vrai. J'en avais marre qu'on serve de mon rasoir électrique pour s'épiler quoi? Les jambes. Enfin, je serai peinard. Enfin, je récupère ma chambre. Enfin, je pourrais me mettre à la fenêtre sans avoir des slips dans la figure. C'est vrai, les types qui vivent sur le dos des femmes, j'étais contre. Mais quel ballot! Les femmes, faut leur taper dessus. Moi, je n'avais jamais voulu. Parce que pour moi, la civilisation, ça représente quand même une valeur. Mais j'étais con! Il faut cogner. Oui, c'est ça. Il faut cogner. C'est triste à dire, ça d'accord, mais il faut cogner. Il faut. Faut cogner. Je viens de dire n'importe quoi, mais pas du tout. Alors ça, pas du tout. Du seul fait que je dis une phrase, il y a forcément un lien avec celle qui précède. Fais pas la hurie. Il faut que tu restes avec moi, c'est de la logique cartésienne. Tu m'aimes, je t'aime. Mais si, c'est exprès que je parle comme au théâtre. Oui. Je suis terriblement ému. Tu le savais que je ne peux pas me passer de toi. Ah là là, putain, si j'avais su. Et l'histoire des 40 000 francs chez la concierge, je fais pas semblant d'avoir oublié, Charlotte. Non, si tu parles, je suis foutu. C'est vrai quoi, trouve un autre type qui supporte tout sans se plaindre. Le soir où tu n'es pas rentré au commissariat, il rigolait en se faisant des clins d'œil. Mais tant pis. Je m'en fiche. Je t'en veux pas. Si, je t'en veux. Non, je t'en veux pas. Plutôt si, je t'en veux, je ne sais pas. C'est drôle. Je ne sais pas. Je t'en veux de ne pas t'en vouloir. Je sais que je suis un lâche. Mais c'est parce que je t'aime. Je ne peux pas vivre sans toi. Où tu veux que j'aille si tu m'abandonnes? Je t'en supplie. Ne me quitte pas, Charlotte. D'ailleurs, si tu pars, je te casserai la figure. Moi aussi, j'ai des relations. On m'a télégraphié de Hollywood. Oui, pour mon roman. Reste avec moi, Charlotte. Dès que mon bouquin sortira, je te payerai une Alfa Romeo. Le voiture anglaise, c'est moche. J'ai toujours dit que tu manquais de goût. Non, t'as raison, je dis n'importe quoi. Mais c'est ta faute si je mélange tout. Je suis désemparé depuis que tu n'es plus là. Charlotte, ne me laisse pas seule. Je t'en supplie, Charlotte. Si, reste, tu n'as pas le droit. Sans ça, je me tue. Je n'ai pas envie de me tuer. Je t'en supplie, Charlotte. Reste! Je sais ce que tu vas dire. En amour, les hommes sont lâches, paresseux, cruels, idiots. Eh oui, c'est comme ça. Je suis un salaud. Mais dans le fond, c'est loin de te déplaire. Un type qui a de la classe, ça te manquait. Dis pas le contraire, je le savais. Toi non plus, tu ne peux pas te passer de moi. C'est pour ça que tu es revenu? Non, je suis revenu chercher ma brosse à dents.